Аԥсны автотранспорт наплакқәа рҿы аус зуа ауааԥсыра ныҟәызго автобусқәа рыхәҭа кажәхьеит уҳәар алшоит. Убри азоуп Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспублика сынтәа иазыҟарҵоз афинанстә цхыраара еихшаны автобус ҿыцқәа заархәаз. Уажәазы дара рхыԥхьаӡара 20 ыҟоуп. 23 вот ахәаш, 23 зегьы Аҟәа ақалақь ираҳҭоит. Иахьа Гагра хәба, Гәдоуҭа хәба, Тҟәарчал хԥа, Очамчыра акы, Афона ироуеит, Пицунда ироуеит. Вот, 20 рҿынтә иаанхо Аҟәа хәба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит иаарласны автобусқәа даҽа 42 ареспубликахь ишаарго. Уи акыр ицхыраагӡахоит аҵаҩцәа рныҟәгареи аԥсшьаҩцәа рымаҵ ауреи рҟны. Иаҳан аамҭала автобусқәа анроуз, аха урҭгьы иажәит, ԥыхьатәи аҳәынҭқарра аиҳабыра иҟарҵаз, уигьы иара аамҭак аман, аха иахьа уажәшьҭа ҿыц аахәатәын. Иара аҳәынҭқарра атуризм ҳадҳәалоуп ҳҳәоит, атуризм иадҳәалоу ауааԥсыра ныҟәгатәуп, иаауа рызегьы иарманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҵегьы автобусқәа иаараны иҟоу рхыԥхьаӡара ари аҵкьыс еиҳауп. Уажә иааргаз автобус ҿыцқәа акы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иарҭеит, егьырҭ еихыршеит араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа, дара аус руеит ақалақьқәа рыҩныҵҟа. Афонаа ас еиԥш автобус иазыԥшижьҭеи акыр ҵуан. Иашаҵәҟьаны, даара ипроблема дуны иҳаман ақалақь аҿы абри аҩыза автобус амамзаара, иара убас ашкол аҿы. Иҟан автобус, Гәдоуҭантә иаауан ахәыҷқәа ашкол аҿы раагара, ргара азыҳәан. Аха урҭ автобусқәа ирлас-ырласны ибжьасуан, убри азыҳәан ихымԥаданы иаҳҭахын абарҭ рҩызцәа автобусқәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ари аҩыза аус ҳзеиҿызкааз, аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, даара ихәарҭоуп ари. Афонаа иҳарҭаз амацара азы акәым, иара ақыҭақәа рзыҳәан, ҳақалақьқәа рзыҳәан иашаҵәҟьаны аус бзиа ҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Автобус ҿыцқәа зырҭаз амашьына рныҟәцаҩцәа иазгәарҭон дара рымаҵ аура акыр ишымариоу, ишыҭбаау, ишыҳараку. Макьана аныҟәара ҳаламныҟәац, аха иаҳбоит, иҿыцуп, аҿыц есымша иҿыцуп, иахьугалакгьы. Ибзиоуп, комфорт амоуп. Иҭабуп идуӡӡан. Иааидкылан сынтәа Аԥсныҟа иааргараны иҟоу автобус ҿыцқәа 62 ирықәхарџьхоит 162 миллион мааҭ инарыцны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.